Keterlambatan pelelangan RSUD Sultan Suriansah Banjarmasin oleh LPSE Banjarmasin menjadi perhatian urang nomor satu di pemerintah Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin memastikan bila waktu nang tersisa di tahun 2019 ini sangat cukup untuk membangun gedung tiga tersebut. Keterlambatan pelelangan RSUD Sultan Suriansah Banjarmasin oleh LPSE Banjarmasin menjadi perhatian urang nomor satu di pemerintah Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV usai rapat paripurna di gedung DPRD Banjarmasin tengah hari Selasa 7 Mei 2019 meminta LPSE untuk melakukan proses lelang secepatnya satu minggu ke depan. Bahkan politisi PKS ini pun memastikan bila waktu nang tersisa di tahun 2019 ini sangat cukup untuk membangun gedung tiga tersebut. Namun ditegaskan Ibnu Sina bila pengoperasian rumah sakit tersebut kada tergantung dengan tuntungnya pembangunan gedung tiga tersebut, tetapi tergantung pada peralatan kesehatan yang harus sesegeranya diinstal wan pengadaannya untuk di gedung satu wan dua, baik untuk IGD atau rawat inap. Sementara secara aturan, surat menyurat administrasi sudah dilakukan. Ibnu Sina pun berharap dengan secepatnya melantik dirut wan pejabat-pejabat struktural di lingkungan RSUD Sultan Suriansah Banjarmasin, maka akan bisa bekerja untuk menyiapkan operasional rumah sakit tersebut pada hari ulang tahun Banjarmasin pada tanggal 24 September 2019 mendatang. Standar rumah sakit minimal dengan pelayanan dasar, misalnya untuk penyakit dalam, untuk bedah, kemudian juga untuk anak, itu kan yang dasar itu sudah terpenuhi semua. Dengan alokasi anggaran untuk alkes itu sekitar 23 miliar yang sudah kita alokasikan, walaupun kebutuhannya sebetulnya sekitar 60. Nah, sisanya itu ada beberapa skema, baik di perubahan atau di murni 2020 atau dengan KSO, kerjasama operasional, ya, joint operation untuk alat-alat. Dan itu biasa di rumah sakit-rumah sakit. Jadi, kalau misalnya kita terbatas dana untuk pengadaan, boleh diadakan oleh pihak ketiga, dikerjasamakan KSO, kerjasama operasi.